Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa moolu kontoŋ, ŋa Gambiya diŋolu bee kontoŋ. N naata le koteke bii somandaa la, puru n niŋ bankoo diŋolu ye kacaa. Adama Barrow la mansakundaa, a boyita ɲaadii le? Aniŋ mansakundaa ɲiŋ, laahidi kenseŋo meŋ taa bankoo moolu ye kabiriŋ sanji 7 koomanto ka naa fo bii la. N lafita n niŋ baadiŋolu ye wolu lelu kacaa. Kumoolu be siyaariŋ, diyaamoo be siyaariŋ. Bari meŋ kummaayaata bee ti doroŋ, wo lem, Adama Barrow la mansakundaa feelita le. Bankoo fondinkewolu jikila-teyita Adama Barrow la ɲaatonkayaa la le. Gambiya diŋo muumee beelu, a musu kafurinkee, dindinkee baa, a bee jikila-teyita Adama Barrow la ɲaatonkayaa la le. Foloo foloo, bankoo moolu meŋ ye i jikila-teyindi Adama Barrow la ɲaatonkayaa la, wo lem bankoo fondinkewolu. Wolu ye jiki baa le soto nuŋ Adama Barrow la mansakundaa to, kabiriŋ a naata nuŋ 2017. Fondinkewolu ye wo jikoo meŋ bee soto, aniŋ a ye laahidoo meŋ bee taa fondinkewolu ye, Adama Barrow ye wo laahidoolu bee tiɲaa le. A naata muru, a ye jiki baa dii musoolu fanaŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, wo jikoolu fanaŋ bee tiɲaata. Ka kumoo sutiyandi kabiriŋ naata fo 2021, ka taa fo siita, ɲiŋ Adama Barrow kiliŋo le fintita bankoo moolu kaŋ, bankoo musoolu kaŋ, bankoo fondinkewolu kaŋ, a ko, niŋ i ye a je a la mansakundaa maŋ dookuwo ke noo, kabiriŋ 2017 ka naa fo 2021 na, niŋ i ye a je mansakundaa maŋ dookuwolu ke noo, a lafita meŋ ke la, kaatu a niŋ moolu lelu be mansakundaa kiliŋ, meŋ ye a loŋ ko i maŋ lafi a la mansakundaa la, i be a undermine kaŋ ne, wo le ye a tinna a maŋ dookuwo ke noo. A ko baalu niŋ saajiyolu le be jakasiriŋ, wo le ye a tinna a maŋ dookuwo ke noo. Bari 2021, niŋ ali ye karitewo dii a la, a ye laahidoo taa ko a be dookuu 100,000, dookuu 20,000 ne dii la fondinkewolu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A ye laahidoo taa ko a be bankoo musoolu maakoyi la. Musu wo musu niŋ i be ɲiŋ bankoo kaŋ, niŋ i ka businessoo le ke, walla niŋ i ka gaadiŋ dookuwo le ke, mansakundaa be i maakoyi la kodoo to, i be i donto la kodoo la meŋ ye a loŋ ko i be i la businessoo ke noo la a la, i si i la dimbaayaalu balundi. Walla i be i la gaadiŋ dookuwo ke noo la a la, i si i la dimbaayaalu balundi. Mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ ka mecewolu le karaŋ, Adama Barrow le fanaŋ fintita a ye laahidoo taa mece karannaalu ye jaŋ, fondinkewolu niŋ musoolu. A ko niŋ moo wo moo ye mecewo karaŋ, a la mansakundaa be i maakoyi la le, i ye i sembentuyandi, i si a je i si i la mecewo dookundi noo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali bee ɲaa be a la le, bankoo fondinkewolu bee be bori kaŋ bankoo kaŋ, i bee ka taa koomasiiroo la. I ka taa muŋ ne la? I ko ka taa ɲinindiroo la, kaatu Gambiya bankoo kaŋ mu i la jahannama dimbaa le ti. Adama Barrow maŋ dookuu hani kese kiliŋ dii noo fondinkewolu la bankoo kaŋ jaŋ. A ye laahidoo meŋ bee taa senelaalu fanaŋ ye, a ye wo laahidoo bee tiɲaa. Saayiŋ ntolu la mansakundaa, kodi wo kodi ka soto jee, Adama Barrow la mansakundaa, aniŋ a la ministalu, wolu le ka sii ka n na kodoo bee suuɲaa. Adama Barrow be mansonoolu loo la, a ye a diŋo sika, a ye wo samba Amerika. A la dimbaayaa be baluu ɲimmaa koto, a la dimbaayaa be baluu kendoo koto, ntolu la dimbaayaalu be bataariŋ siloo kaŋ. Saayiŋ ntolu la moolu, n na baariŋ musoolu, n baamaaɲolu, n na fondinkewolu, n dokoolu, n kotoolu, mennu be siladaalu la waafiroolu la, mennu be marisewolu kono waafiroolu la. Adama Barrow, a la mansakundaa saayiŋ a naata ɲapi wolu le kaŋ ka i la bitikoolu bee boyi. Baadiŋ Gambiyankoolu, a balafaa wara baata le. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko ite maŋ i la bankoo diŋolu maakoyi noo feŋ to. Ite maŋ bankoo diŋolu maakoyi noo i ye i faasaa i la businessoo la karoo la. I maŋ bankoo diŋolu maakoyi noo ka i faasaa ka dookuu bundaalu yele fondinkewolu ye. I maŋ bankoo musoolu maakoyi noo mennu be gaadiŋ dookuwolu la. I maŋ bankoo musoolu maakoyi noo mennu be marisewo to businessoo la. Saayiŋ wolu faŋolu ye businessoo meŋ ɲini i faŋ ye, i faŋolu ye i la bitikoolu loo, i faŋolu ye bitikoo ɲini marisewo to, i be waafiroo la. Saayiŋ Adama Barrow la mansakundaa wulita, a ka wo moolu le la bitikoolu bee boyi, ka waafiridulaalu bee bayi i la baluu ɲinidulaalu to. A ko a la mansakundaa be sila fanuŋ doolu la. Saayiŋ baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne ye a tinna ntolu ka ali ye ko Adama Barrow la mansakundaa maŋ naa puru ka Gambiya diŋolu maakoyi. Adama Barrow maŋ naa puru ka Gambiya diŋolu maakoyi. N ko ali ye a je le, a taata ɲiŋ too meŋ na teŋ, a ye a koyindi bankoo diŋolu ma le. A ko a la mansakundaa, kodi te a bulu, feŋ te a bulu. A ko saayiŋ, diyaa kuyaa, ali be naamoo le joo la, niŋ ali ka ali ye developmentoo soto. A ye wo le fo de. Saayiŋ woto wo kamma la, baadiŋ Gambiyankoolu, nte be meŋ fo la ali ye wo lem ko, niŋ Gambiyanoolu lafita ŋa Gambiya yuruwandi, niŋ n lafita mansakundaa ye dookuwo ke noo Gambiya diŋolu ye, niŋ n lafita n na fondinkewolu ye sabati n na bankoo kaŋ jaŋ, niŋ n lafita n na musoolu ye waafiroolu ke marisewo to, moo kana i batandi jee, maanoo daa ye talaa, bakaasoolu daa ye talaa, domoroo daa ye diyaa bankoo kaŋ jaŋ, ali n bee ye deŋ ŋa Adama Barrow la mansakundaa bondi jee. Ɲiŋ maŋ ke mansakundaa kende ti. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko bankoo be koleyaariŋ ɲaameŋ ɲaama, wo la ɲaatonkoo ka wuli, a ka a fo bankoo diŋolu ye, n ka naa naamoo le lafaa banku moolu ye. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ko a ye laahidoo dii senelaalu la, a ko a be senelaalu maakoyi la, a maŋ i maakoyi. Saayiŋ senelaalu faŋolu ye i la tiyolu mennu sene, mansakundaa maŋ wo tiyolu faŋo saŋ noo. Saayiŋ a ko niŋ senelaalu ye i la tiyo faŋo bondi bankoo kaŋ jee, i taata a waafi daa wo daa, i be wo senelaalu muta la le, i ye i kiitindi, i ye taa i soroŋ. Saayiŋ Adama Barrow la mansakundaa lafita ka Gambiya diŋolu maakoyi ɲaadii le? Ntolu la bankoo lopitaanoolu boori maŋ tara jee. N na bankoo lopitaanoolu jooraŋ kende maŋ tara jee. Hani noosu kendoolu niŋ dokitari kendoolu mennu be jee, wolu faŋo be dookuwo ɲiŋ bula kaŋ ne, i bi taa kaŋ niŋ kooma siloo la. Kaatu muŋ kamma le, bankoo kaŋ ne be koleyaariŋ. I la joo buka sii, i la alihaaloolu maŋ beteyaa. Bankoo kaŋ karandiroo maŋ beteyaa, karandilaalu la alihaaloolu maŋ beteyaa. Saayiŋ a fele n na bankoo karambuŋ to dindiŋolu faŋolu la karaŋo maŋ beteyaa. Saayiŋ baadiŋ Gambiyankoolu, fo n lafita ɲiŋ mansakundaa siifaalu ye tu siiriŋ Gambiya kunna baŋ? N be a je kaŋ Afrika bankoolu be develop kaŋ, Afrika be move kaŋ, Gambiya be looriŋ a nooto, Gambiya be taa kaŋ kooma. Ɲiŋ balafaa warata le de. President meŋ ye a loŋ ko a maŋ haaji soto niŋ a maŋ ke teelindiroo to, a maŋ haaji soto niŋ a maŋ ke jamfaa ti, a maŋ haaji soto niŋ a maŋ ke ka moolu la jikoo tiɲaa, ka laahidi kenseŋo dii bankoo moolu la meŋ ye a loŋ ko a te a ke la. Adama Barrow la haajoo mu wo dammaa le ti. Adama Barrow la mansakundaa, a faŋo la, a faŋ kankulaa, a ko ate pareeta le, a be loo la, a be luwaa tiɲaa la ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ moo te feŋ noo la jee. Saayiŋ ali a juubee doroŋ, a la mansakundaa maŋ tara dookuu ke kaŋ banku diŋolu ye. Brikama Area Council meŋ fanaŋ be looriŋ puru ka West Coast Region na moolu maakoyi, Yankuba Dabo la ɲaatonkaayaa koto, saayiŋ a la mansakundaa pareeta puru a niŋ wo le ye a ɲaatiliŋ ɲoo la puru ka kele. Saayiŋ ɲiŋ pareeta dookuwo ke noo la ɲaadii le? I ye a loŋ n bee ye a kalamuta jaŋ ne, kabiriŋ 2020, ka naa fo 2021, fo 2022, a be KMC le kelendi kaŋ. A be KMC le kelendi kaŋ, ka wolu la moolu batandi, ka duŋ wolu la kansuloo kono, ka duŋ moolu teema jee, kansul dookuulaalu aniŋ area kansuloolu ka duŋ teema. Ɲiŋ balafaa warata. Central government dookuwo be faariŋ Adama Barrow la mansakundaa bulu, i maŋ wo ke noo. Bari a maŋ feŋ soto a be meŋ ke la fo ka a ɲaatiliŋ bankoo la meeyoolu la aniŋ keeyamaanoo la, a ko a ka wolu le kelendi. I ye a loŋ ɲiŋ balafaa wara baata le. Adama Barrow maŋ ɲaatonkayaa, a maŋ a maana faŋo soto. Niŋ a ye ɲaatonkayaa loŋ nuŋ, tembi ate bula la meeyoolu nooma. Wolu ye dookuwo le soto i be meŋ ke la, ate fanaŋ ye dookuwo le soto a be meŋ ke la. A te a ɲaatiliŋ na a la dookuwo la, a ye a ke baŋ? Fo saayiŋ a tuta ɲiŋ ne to, a ka poliisoolu order i ka taa Brikama Area Council la kansuloolu arrest, i ka taa i sindi dulaa kiliŋ. I ye a loŋ, ali si a loŋ ko, n maŋ mansakundaa soto meŋ pareeta puru ka dookuwo ke banku diŋolu ye. Baadiŋolu, ɲiŋ balafaa warata le, a jaakaloo warata, a miiroo warata. Mansakundaa maŋ dookuu soto, feŋ maŋ tu mansakundaa ye jee saayiŋ, fo ka taa kansuloolu arrest, ka poliisoolu order i ka taa area kansuloolu arrest ka i sindi dulaa kiliŋ. Ɲiŋ muŋ kamma, area kansuloolu ko, i la moolu mennu be maraliŋ i la kodoo la, i ka i la kodoo le suuɲaa, i ka i la kodoo le tapaleyaa, i ka a kuruyaa, i ka a jenke. Wolu ko i niŋ wolu te dookuwo ke la, saayiŋ wolu ye bo jee, i ye moo doolu naati, i ko itolu te moo doo soto la, i be meŋ naati la. Ali si Adama Barrow la mansakundaa la naafikiyaa loŋ ɲiŋ ne la. Karannaa be siyaariŋ West Coast Region ɲaameŋ ɲaama, karannaa be siyaariŋ Gambia bankoo kaŋ ɲaameŋ ɲaama, meŋ si dookuwo ke noo a ye ke CEO ti Brikama Area Council, meŋ si dookuwo ke noo a ye ke finance director ti Area Council Brikama. Local Government Service Commission maŋ wo moo soto Gambia jaŋ, fo niŋ a maŋ ke Momodou Jonkateh aniŋ Alhaji Jeng. Wo suŋ kaɲoolu niŋ wo tapalewolu. Atolu maŋ moo soto ali si meŋ naati jee niŋ a maŋ ke wolu ti. Ŋa a miira ali faŋolu le niŋ i be dendiŋ suuɲaaroo la, wo le ye a tinna. I ye a loŋ niŋ i niŋ moo be dendiŋ suuɲaaroo la, niŋ i ye a maarii maa, i fanaŋ, i ka i fanaŋ maa le. Wo daliiloo le ye a tinna. So woto West Coast nkoolu, ali ali tewo siti, fo a ye bambaŋ kuti. Ali ye meŋ fo, atolu lafita meŋ na West Coast Region, wo le ɲaŋ na ke la. Atolu le taa mu ali la West Coast ti, atolu le taa mu ali la kansuloo ti, atolu le ka ali la daamoo joo area council. Niŋ moolu ka ali la kodoo suuɲaa, ali ka wolu le bondi jee, Adama Barrow ko wolu te bo la jee, a la mansakundaa ko wolu te bo la jee. Bituŋ saayiŋ ali la kuwo tuta ali faŋo bulu. Haa. Baadiŋ Gambiyankoolu, ali bee ye a loŋ ne mansakundaa siifaa meŋ be ali bulu. A balafaa warata le, a miiroo warata, a jaakaloo warata. Gambiya fondinkewolu be jaakaliriŋ bankoo kaŋ. Gambiya diŋolu be jaakaliriŋ bankoo kaŋ. Bankoo be kaleyaariŋ, bankoo be deteriŋ bankoo moolu buloo kono. Hayiŋ Adama Barrow maŋ hani feŋ soto. Area counciloolu mennu fanaŋ be dookuwo la bankoo diŋolu ye, puru ka bankoo moolu dahandi, saayiŋ a la mansakundaa ye a ɲaatiliŋ puru a niŋ wolu fanaŋ ye kele. I si a je developmentoo kana ke noo bankoo kaŋ. Yaa, ɲiŋ balafaa dooyaata le. Billaahi niŋ Ala teema Adama Barrow balafaa dooyaa baata le. A balafaa dooyaa baa baata le, a maŋ balafaa soto banku diŋolu ye. So Gambiya diŋolu, atolu be meŋ ke la wo lemu, ali bee ye kafu ɲoo ma, ali la political party mu meŋ ti, wo lemu UDP ti, ali bee ye bula UDP nooma, ali ye UDP faasaa. Niŋ Ala ye m bee niyo sii 2026 ma, Gambiya diŋo bee ye kafu ɲoo ma, m bee ŋa lafaa UDP kaŋ. M bataata laahidi kenseŋo moyoo la le. Adama Barrow ye laahidi kenseŋo taa bankoo moolu ye. Sanji 8 a be yaara yaara la bankoo kaŋ, a be laahidi kenseŋo taa la bankoo moolu ye. Adama Barrow le ye laahidoo dii bankoo moolu la jaŋ, a ko a be tarakitoo dii la senelaalu la. Sanji 2 hani saayiŋ moolu maŋ tarakitoo. Tarakita 500, a ko a be wo dii la senelaalu la. Adama Barrow ye laahidoo dii bankoo moolu la, a ko a be community ambulance dii la bankoo diŋolu la. Sanji 2, community ambulance o 600, a ko a ye wo le soto, a be wo le janjaŋ na bankoo bee kaŋ. Ali a fo n ye, Gambia saatee jumaa le meŋ ye community ambulance o soto? Dukare niŋ saatee doo ye a soto, saatee moolu la moo kiliŋ ye finti jee a ye a fo n ye ntolu la bankoo kaŋ jaŋ Adama Barrow ye community ambulance o kii naŋ ntolu ye ne, a fele n bulu jaŋ. Ate le yaarata bankoo bee kaŋ jaŋ. A ko meŋ siyaata dollar kodoo 150 million ti, a ko a ye wo le soto puru ka kuluŋolu saŋ fondinkewolu ye. I si a je fondinkewolu ka taa noo ka baadanooyaa karaŋ, ka taa ka meceo karaŋ. I si a je i si ke noo baadanoo ti ka taa ɲeemutoo la. Sa a juubee doroŋ. Sanji 2. Ali a fo n ye, Gambia baadaa jumaa le Adama Barrow ye fondinkewolu karandi baadanooyaa la mintoo le, aniŋ a ye kuluŋolu saŋ fondinkewolu ye mintoo le? Dukare niŋ meŋ ye a loŋ, ali a fo n ye ŋa a loŋ mintoo lem. I si a je fondinkewolu fele ntolu bulu na bankoo kaŋ jaŋ LRR. N si wolu fanaŋ kii jee, i taa wolu fanaŋ karandi. Dukare ali m maakoyi. Adama Barrow le ye ɲiŋ laahidoo taa bankoo moolu ye de, nte maŋ tara kalla la de. Ate le ye ɲiŋ laahidoo taa bankoo moolu ye. Ate le ye wo laahidi kiliŋo taa bankoo diŋolu ye jaŋ. A ko ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, moo wo moo be jaŋ ka bo 2021 na janniŋ 2023, hani i be dinkoo le kono, a be kuraŋo dii la ali la. Ntolu la saatewo hayi naŋ kuraŋ te woto. Ali a fo n ye Dukare, niŋ atolu la saatewolu bee ye a soto, ali a fo ntolu fanaŋ ye woto, ntolu fanaŋ ŋa kiilaa kii, jumaalu le ka kuraŋo dii moolu la. Dukare ye m maakoyi, ntolu fanaŋ na saatewo hayi naŋ kuraŋ maŋ tara jee. Meŋ siyaata saatee 19 ti, LRR bankoo kaŋ, wo le maŋ kuraŋo soto. Ŋa a miira woto LRR fo ali ɲaa sawunda woto la baŋ, m maŋ a loŋ, bari niŋ a tara ntolu la bankoo kaŋ dammaa le maŋ a soto, Dukare woto ali ali ɲaa tiliŋ LRR fanaŋ na saayiŋ. Anduŋ ite le ye a laahidoo taa banku diŋolu ye. Saayiŋ a la mansakundaa maŋ kuraŋo dii noo moolu la, a fele a ye kuraŋo daa lafaa bankoo diŋolu ye. A muruta koteke, a ye ɲiŋ taamaŋ taamaŋo meŋ ke teŋ koteke, a ko a ka naa kuraŋo daa lafaa koteke banku diŋolu ye. Saa ali miira ɲiŋ na doroŋ. Ali ye peresidaŋo meŋ soto meŋ ye a loŋ ko a maŋ dookuu ke noo bankoo moolu ye, a ye laahidoo taa bankoo moolu ye, a maŋ wo laahidoo timmandi, saa koteke a ko a ka naa naamoo le daa lafaa banku diŋolu ye. Ka na bankoo kaleyandi kuu banku diŋolu ye. Ate niŋ mansakundaa kono, aniŋ mennu be siiriŋ jee, wolu be n na kodoo suuɲaa la. Haa, niŋ i ye a je Adama Barrow niŋ Hamat Bah be yaara yaara na, Hamat Bah maŋ feŋ soto, a be meŋ fo la bankoo diŋolu ye. A maŋ a fo moolu ye a la minista bundaa be muŋ ne dookuu ke kaŋ bankoo diŋolu ye. Fo a ka loo a ka a ɲaa tiliŋ Brikama Area Council la aniŋ Kanifing Municipal Council la. I si a loŋ ko wo be diyaariŋ Adama Barrow faŋo le ye. Wo be diyaariŋ Adama Barrow faŋo le ye. Adama Barrow le ye laahidoo taa bankoo diŋolu ye jaŋ. A ko senelaalu, moo wo moo ka senoo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, janniŋ 2021, niŋ a diyaata Ala ye, a be maakoyiroo dii la senelaalu la, senelaalu te suula la koteke jaŋ, i te suula la tarakitoo la, i te suula la husinoo la, i te suula la feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, because a be senelaalu maakoyi la ɲiŋ bee to le. A ko jambandoo a be a dii la senelaalu la free. Ate le ye a laahidoo taa 2021. Saayiŋ na senelaalu be bankoo kaŋ, hani jambandoo faŋo i buka a saŋ noo. Ɲiŋ balafaa warata le. Ŋa bankoo diŋolu tentu, ŋa ali jayi, Ala baraka.